Ase wodi haichuni magiga yoko korekana gose o magiga yogwateka kwa makweli yobo tutukanu aso mwana weskuru hanyarete kobaga konywa esomo asekeria gegotabekana ani ganyarete kobaga goitua nebiranya amono mugambi kwenseme yo bono nigo abarai bagendete kobagweso kiri kwena nabo konywa bene ochiase amate yobunenchereye moyo kwarigania omuyiga bwokomwenia nyagosira. Oko na chinga kia chini gabara yabo bwe baganire obutuki bwa bwango gokoro kegimana mukageru yoko kubimukirwa egetambukiro kibonerete asibagenderete kure ira yoko ene kyabuna ngo esoke bale na gusira amateyo kubwatkana manona kiria buna umunyaruko yo nyagosira nigo atigire magega omwana omoke kegima chinga kiboigo abanyanchi aho bagendere gusabanto aho bagenderete wesoke na watana nigo barachigusira amateyo hanena soko ene kyabuna umwana yo tigire magega obeire kago kinabya Nani nabonige nsemo ya serikali bwe yanyare ko bayikuliye ira ngane nyare ko bayokora obutuki bwa bwango ngatumonye muri Kito Vincent Onyancha. Nechinsa chamambia toge nsemo ya mabuko ewodi ya ichuni ebunga nyaliba li masaba imeye kaunti ya Kisii. Aigani goto kwariganiwa asemero belyo gendreto kobekwa nene busibo guchikomwenia omwana yo munyaruka weskuru oyo bakagosirwa mabwaye kubwatekana no korusyo bogima aso konywe sumo ena boni yagotebekana buna igenyate korusyo bogima aso konyara goitwa no mugambi bwensemeje lyanyare kwira ne skuru igento keretere korusyo bumana gotiga maegali huko magega yamo kweli kone kiwase sublocation ya mabuko asense moye ichuni chinga kiecho mwishimiwa matoke ngati ya barebali banyarre kurobo konyi asense meye bono ugo kumingo linga egwikiri ya era gona achitega igatugikaransa ne family no mwana yo no arenge tugateba twagache enyumba gaiga na kwanete no musani ito ndo mwana bwekenyo bwenka bwekenyore kigakia ichuni ward umosike Charles chwe matoke ngamote muchinore gaiga obwate okugania okonene litangani natoete ebikoroto kero mwana areko ande school engamotebia twagache nyumba mushimi gwaganja konyuntumire na achirega igatwabekire nyumba ekerama amobati konyatigaire na kuoma bona kero naende twachitugunga omukongo wabera sumujiyoyiga etwachire rero naende twachire kubeke nyumba ya mabati ana boni iga mutigamayiga omwana omusinini uyobore ndibwaye burarokana ko babokongu abana aba batigara bo yo minto mali mbatagete baende school omwana oyo sira nande na tigo omwana omoko bwato omwaka oyomo natagete ndagera kuli so nale gusaba ng'abantu baminto twesokie abarai baito tochorete igongo sabanga na inumoche tubwaterane chinga kicho mu MC bwe godi yega amono mu DCC ni kubanyara koroto tokoro kwa postmortem asenchira yoko gania banyare konyora oboine bwabo metembea sublocation ya mabuko sublocation baada ya kutokea kisa ambako mwanafunzi wa shule ya Abogeche aliweza kufa. DCIO amepokea hiyo evidence, tutaenda kufanya upelelezi. Nigo chinga kicho mu MC bwe gode yegamo na barayibande banyarre wesokya asoko nyara kurwo obokonyi bwabo bunenchere mo yoko nyara goikerania obokoreri banga kunyatore evidence isaine erinde oyo kagere gokora mangana ago sikorete mangana ya kanyara kana gakoba iyo romo chief ochoru munyibwe sublocation ega ya mabuko enyara kane korrekana nga ubwatu nando obekirwe asenjira ikigambero erinde at end of the day family egenyara konyora obusubori gosobwene bwabo ngakechu wanyara kuboria barayibande konyara wesoke bunenchere mo yoko nyara gosire nkeye ekero kilibagenderete koliga chinchere cyo gosira omwana omoke uyotigareta maega ya nyagosira konyara kwerusia obugima asinchere cyo botuzukanu nigo obotukeme bagenderete kurwa sensemo y'abanyanyimbo na bokolengana abayiboli banyagosira nigo banyarre konyobolia serikali kone kibuna nkora borobotiko bayimeli konyara konyora bwene bwabo nonyamaga yoko gachurwe nyumba nigo baratigare babwateme chandeme na soko nyara gosira omwana obo nabo nigo batogirie igetambukiro kyabarayi asoko genderera kobasira Marieta kwenike muntu makanja ati umari jansire mwana boira na liyo musimi wato kenga myemono nyawo mwana atarasira na bangi tukono sari nyamba nane konyoya bun besi ko ya linga myemono suko na gonsia ko ngaega musimi woga na imbane ko na linga myemono imba to machanda ni ndwalite tiko nyara ko na mo matukosi mwana na tukuru no musini chinga kya yonse agenrete nigo mugambio kerente kolgyo kumoito mwana yo yirrete konyara kurusyo bogima
nigatangire ekerokerio obotuko ime bogenderete gokorekana ine riborindiri buna ninki kerakorekana maega y'obotuki gokorwa andake obotuki bogokoru n'obwaki ekerokerio gatebekana buna n'omogambi omoitete omwana oyo ekagera korosya obogima onsi kianda 12 buna enkeye nenyara obwene bwabo. Vincent Onyancha, Ndizi TV. Togotigana